wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Faslun fi bayani ma yahrumu isti'maluhu minal awani wa ma yajuzu. Bermula ini itu satu pasal pada menyatakan barang yang haram oleh memakainya barang, nyatalah daripada segala bejana, dan barang yang boleh ia barang. Wa bada'a bil awwali faqala, wa la yajuzu fi ghairi zaruratin li rajulin aw imra'atin isti'malu syai'in min awani zahabi wa fiddati, la fi aklin wa la fi syarbin wa la ghairihima. Dan telah memulai ianya musannif dengan yang pertama, maka berkata ia musannif, dan tidak boleh pada ketiadaan mudarat bagi laki-laki atau perempuan oleh memakai sesuatu, nyatalah daripada segala bejana, emas dan perak, tidak pada tempat makan dan tidak pada tempat minum, dan tidak selain keduanya. Wa kama yahrumu isti'malu ma dzukira yahrumu ittikhazuhu min ghairi isti'malu fil asahi. Sebagaimana barang yang haram oleh memakainya barang yang telah disebutkan akannya barang haram oleh menyimpan barang daripada ketiadaan memakainya barang pada pendapat asah. Surah. Pada pasal nyoe geujelaskan teuntang hareuem atau boleh tapaké beujana. Lalu musannif geumulai deungon nyang phon. Toh nyang phon, maka kheun musannif tidak boleh. Dalam artian kiban, hareuem selain pada keumudaratan bagi laki-laki atau perempuan untuk tapaké sesuatu beujana nyang jipeugot daripada méuh dan perak. Tapaké beujana nyan, beujana nyang jipeugot daripada méuh dan perak nyan untuk teumpat makan dan teumpat minum, dan han cit-cit seulaén keuduanya. Lagée toh hal jih hareuem tapaké beujana nyang jipeugot daripada méuh dan perak, meunan cit hareuem untuk tasimpan beujana nyan, meuskipun hana tapaké, cuman tajadikan pajangan, dan peundapat nyoe meunurot peundapat asah. Cukup iskal. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, Teungku Atul. Nah, that. Deungoe na? Deungoe. Deungoe, ha? Nah. Ba isti'malu. Keempat. Dah. Nah, peue kalimat isti'malu? Isim. Isim. Oh, iya. Cuba tanda isim. Ha? Kadang kon isim, kadang huruf, kadang fi'il. Dibilang lé. Ha? Isim, Teungku. Isim. Inan na alif sinta. Istaf'ala, guna bak bab deh. Nok nyang keulhèe nyang teulang keu tuan. Isim jih. Nyoe. Oh, isim, ya. Oke, nah, nyang ka yakin isim, kan? Ha, ci na i'rab nyoe bacut. Wala ghairihima. Wala fi wa syarbin wala ghairihima. Waw. Ya, waw, waw peue nyan? Waw istinaf. Waw istinaf. La, la nahi. La, la nahi. Ghairu, ghairu huruf istisna. Huruf istisna. Ha. Hima mustasna. Hima mustasna. Nyoe meunan Teungku Fatur. Cara i'rab jih. Ha. Ayo, ayah lah, bèk peupeungeut lôn dah. Kamoe doa lôn ka bangai, peungeut lom. Mangat, ha, ma, dong mau ibayar. Hima isim zamir. Hima isim zamir. Zamir peue nyan? Lam lamong zamir peue nyan? Huma zamir peue nyan? Zamir peue? Mutakallim wahdah, nama ghairi? Peue? Peue zamir beutôi? Peue nyan? Peue zamir mutasil? Bukan. Gimana tu? Mutakallim ma'a ghairi. Mutakallim ma'a ghairi. Yakin? Yakin. Yakin bak Dewan Hakim yang selanjutnya. Oke, terima kasih Dewan Hakim yang pertama. Kiban Rifa, sehat? Alhamdulillah sehat. Alhamdulillah sehat walafiat. Ya, jadi cuba Rifa beumakna bak matan fi bayani ma yahrumu isti'maluhu minal awani. Enak. Pada menyatakan barang yang haram oleh memakainya barang. Memakainya barang, beutôi tu? Nyatalah daripada segala bejana. Nyatalah daripada segala bejana. Pane teubiet makna nyatalah, ya? Hana peue lôn bantu, karena kon pertanyaan lôn nyan nahu, nyan min bayaniyah. Ayo. Kai teubiet makna nyatalah, dari pane barang nyan nyata daripada bejana. Ha, surah ni bagi, lôn surah nyang peureulèe, sebab nyan pertanyaan lôn. Hareuem meumakai barang, peue nyang hareuem nyan nakeuh hareuem tapakék beujana. Hareuem pakék beujana. Hareuem pakék beujana peue hareuem lakèe pakék? Hareuem pakék. Hareuem pakék? Oh. Tan teuingat lôn idéh lam matan bina, istaf'ala yastaf'ilu istif'alan, timbangan jih. Istakhraja yastakhriju istikhrajan. Faedatuhu talabul fi'li. Faedahnya menuntut perbuatan. Contoh, astaghfirullah, istaghfara yastaghfiru. Makna jih, tuntut keampunan, minta keampunan. Berarti inoe ista'mala yasta'milu isti'mal, minta memakai. Berarti surah lôn, hareuemlah lakèe pakék beujana méuh ngon pirak. Atau lagèe surah droeneuh, hareuem pakék, kon hareuem lakèe pakék. Beda surah kan? Meunyoe hareuem pakék, beujana aju han jeuet pakék, meunyoe teubuat dari méuh ngon pirak. Meunyoe hareuem lakèe pakék, ata gob. Hareuem pakék, Teungku. Hareuem. Memang beujana nyan hareuem tapakék. Memang nyan hareuem beujana pakék. Meukiban na beutanggong ngon makna jih, faedah jih talabul fi'li, tuntut perbuatan, faedah bab nyan. Atau na faedah laén? Na faedah laén. Peue faedah laén? Untuk mutaaddi dan lazim. Oke, oke. Nah, tadi. Kemudian bak matan wala yajuzu fi ghairi daruratin li rajulin au imra'atin isti'malu syai'in minal awani zahabi wal fiddah. Tidak boleh pada selain darurat bagi laki-laki atau perempuan oleh memakai sesuatu daripada bejana emas perak. Nyan, surah jih bunoe nyang ka lheueh lôn deungoe, meunyoe hal hana darurat, nyoe hanjeuet pakai bejana nyang terbuat dari emas perak, baik ureueng agam atau ureueng inong. Nyoe. Nyoe. Hanjeuet pakai, berarti meunyoe tapakai hana peue-peue. Hareuem, Teungku. Ka geupeugah hareuem meunan, geupeugah hanjeuet, la yajuzu. Jaiz, peue makna jaiz? Boleh. Jeuet na jeuet tan. Berarti jeuet pakai, jak hana pakai. Jeuet pakai meunyoe na keumudaratan, Teungku. Meunyoe hana keumudaratan, nyan hanjeuet pakai atau hareuem. Oh, berarti makna yajuzu nyoe hareuem. Makna la yajuzu berarti hareuem, ah? Oh. Nah, nyan nyang peureulèe sagai. Kemudian keu ureueng agam ngon ureueng inong, mak khunsa, berarti khunsa jeuet pakai. Berarti inoe hanjeuet pakai bak keuadaan darurat keu ureueng agam dan ureueng inong. Ya, ureueng agam ngon ureueng inong berarti hanjeuet pakai. Berarti meunyoe khunsa adak pih hana darurat jeuet pakai keu nyan. Oh, lagèe nyan tu lah. Kon na saboh jeunèh teuk kon? Jeunèh agam, jeunèh inong na saboh jeunèh teuk, yaitu khunsa. Nah, berarti ya tu lah khunsa berarti. Ciglip li, nyoe baju li, ciglip li. Na roh khunsa keu hareuem pakai beujana meuh ngon pirak dalam keuadaan hana darurat atau hana roh? Roh, roh. Roh. Oh, berarti roh. Roh. Oke, tahu deh. Nah, sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.